Далия Хасанова, Ижкарысь кун эм академиын дышетскись, нырысетӥосыз пӧлын туннэ асэныз но ӵектосэныз комиссиез тодматэ. Нылаш академиысь студентъёслэн штабзылэн ёзчиез луэ, озьы ик егит ужбергатӥсь, солэн нуныосты утёнъя бизнесэз. Туннэ мерлыко ӵектосэз нылпиосты визьноданэн но анай-атайёслы юрттэт сётонэн герӟаськемын. Суть проекта заключается в том, чтобы предоставить няни в те семьи, которые не могут себе позволить этого. Со секыт югдуре шедем семьяослы, огназ будэтӥсь анай яке атайлы дунтэк нянька висъян. Туннэ Далиялэсь малпанзэ умоен пусйизы, озьы ик дэмланъёссэс но ӵектӥзы. Нельзя ли эту вашу схему с детьми распространить в первую очередь на медицинских работников? Сегодня нагрузка на здравоохранение, вы знаете, в связи с эпидситуацией, если сказать слово «огромное», ничего не сказать. Егитъёслэн парламентсылэн витетӥ ӧтчамаз быръён конкурс онлайн амалэн ортче. Экспертъёс видео пыр учко, кылзо, юанъёс сёто. Туннэ егитъёслэн пӧртэм удысъёсъя ӵектосъёссы чузъяськизы: дышетонъя, тазалыкез утёнъя, егитъёсты уже интыянъя, экономикаез ӝутонъя но мукет. Егитъёс понна со туж бадӟым школа луэ, и соос валаны кутско, соослэн а та удыссы ӧвӧл-а шуса, ведь тодо ни, кызьы кат бордын ужаны, мар со сыӵе законодательная инициатива, и туж зол юн кусыпъёссы кылдытэмын федерал центрен но, Кун Дума бордын ужась молодёжный парламентэн. Ӵектосэнызы тодматон сяна, егитъёслэсь Конституцияя, катъёсъя но парламентъя тодон-валанзэс но эскеро. Вуоно толэзьын ини парламентлэн выль ёзчиосыз тодмо луозы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».